Maitai salai taret ki firal bu yamna usitana karem kathainaduna makhongna kauraga yamna fajadaba wahai wata sizinaduna tawkhiba singdugi mathakta Bharat Sarkar amadi Manipur Sarkar anina matam chana mityeng changduna chunaba thabak paikhatragadi maduna maram oiraga tungda tholakpa afa fatagi daita pumnamak Bharat Sarkar amadi Manipur Sarkar na pugadabani haina amugogi President Nandol Wang na fongdokre. Kuki Militant amatin na sikpadagi lekidre haidi lekidraba miyoy adugi mamingna ginmisang hawkip chay taramapan apokpa paugin hawkip laifamna betaldagi ni haidi. Chingkhay singda chayraw singkaban lakpada mafang khangdana mangkiba nupi masa ama ngarang Koinganba yaudana 80 Unit 17 Khurai na fangduna sinakre haidi. Mizoramda laiba Mizo Kuki singi mafang khangdana chingninkhayba hawrakle haidi. Kuki zo singna hujikto nongmay yanduna ahing nungtil khaidana maningtamli haidi. Burma da ngarang Richter scale magnitude 4.1 yauna earthquake thokre haidi. Hairiba earthquake adugi latitude na 23.40 north, longitude na 94.07 east, aruba na 103 kilometers oiki haidi. Koinganba Khuman gi Facebook page tagi de lokuchege aikoina singulai kaya khoirami adubo thaudunung oirasu thaudunung oinadi ude aduna aikoina makobi yamna nungsina thawai hakchang yauna thajai sonjai ningjai adumaina Christian gisu course mark to yu natraga plastic iron oirambi yai adubu makoina thajai aduga Muslim chingisu mogi aladi makok yaude madugi maramdi alagi kokti loiba khamba naidaba angakpana thallaba tengbal bani haina khanjai aduna thajadaba mafamda lai laiti adumaina maraiba mafurum nungsiba khangdaba Tausinaba singi thamoi wakaldadi magi lusingba leite magi asengba mareba mafuruk leite aduna minungsi sukhangde magi di liningi mingda mareba nusibagi mingda lantum yamna paisilibani tansilibani aduna nongmata aikoina ipa laini ipu laini khurumjaba nungbi kayana ai laini haiduna nungbi adudagi saktam onduna thorakte adubu aikoina di yamna nungsina ningjai sonjai thajai madumaknani aikoi gi pukning hakchang wakal ingtapna nungai hali ningjaba kaya chu thungali aduna Hindu gi Ramayana su Ram gi manang nupa bhoro na mayamba Ram gi khurung khongupu yamna nungsina laini khalna phambal tong haladuna rangi laiba ngang haladuna malenda achauba fajaraba pangalaba laibak ohelaki adubu aikoina thajadraba nungsidraba adu oiradi huluganu tinaruganu ngangnaruganu naksiluganu kanadi aduna aikoina iraipak ipuru nungsiradi Wachumchu marai turai tauduna kangi yetpa toksi migdi sap manaki migi khul macha amagi rally chatpada Manipur gi mitai loina punsinduna rally chatpadagi moina yamna heli amadi mapangal kali masi karigino hairadi aikoi machel thakchi khachi kaitharaktuna yamna lingjal manadaba amadi apangba oithokloidaba thabakta yamna hena thajaba aduna maram oiduna singo hairasu singdaba pharodana hairasu phataba angam chawba tanaba lusingba sanaduna Kitang khak hairadi aisu lusingbani masana masabu khanjaba aduga aikoi masel akala thau sanaba maramna amana amabu usinadaba ai mangaire chatpa tawimal thauba amadi tharum yamna tawnaba aikoi machelgi marakta pukta wa yamna ngangnaganba amadi mangdadi asumchumda apampamda hainadaba tungdagi hek laithoklakpaga matungda wa yamna ngangnaba aikoigi miyoisingna lairik yamna hairagana magi yunggi amadi mitokidama hingba amadi Makoi khara khagi nungainaba hingnaba hotnaba aduga mapangal yamna kallagana laikai gunda maigei gunda oiba asiguma makhal kayagi asoibasingna maram oiduna aikoi mitaina tarafana punba ngamdabani aduna aikoi malengi laimaidagi mutpa horakpani aduna haujik aikoigi wakal lauching chawa mitai masa khudingmangna wakal ani longdana aikoigi amata ngairaba apunba oidiba eti asida hena pungning luptuna aikoi ipa ipugi pamjaraba pumnamak pangthoknaba hotnaminasi natrabadi adomna ningliba mapuna adombu kaidongaida ngakpiroi madu khangminasi aduna hainingba yami adubu nunggi oiba wahanthok wakhalon haidokpada sangbanina tengsinaba hotnabani haiki Ngarang mayang Imphal na chatkiba WAP MMN Bill bu yaningdabagi rally da social worker uri khaibam Ramesh ki loinabi film actress Nirana rally da chatpa miyoisingda asa athak gen kre haidi